maigayo mogaka James Masaki iwe miaka 54 kurwa sensemo ya tente mucho Nyamira uyo rwarase gikaki miaka 11 wikaboniga asari borera tari kwenyara nigare no mogoko maigayo konyora hobokonye kurwase umusamari umya uyo mukonya wheelchair achiko mukonya gutara yamate yaye bagukwanigeta senige Nsoko TV nigo yamwira ni rimbu ya muno umusamari uyo na gusabiga tia barayibande baisokina kubakonya eri guchigikirania gwakana ebill ya nyagitari heyere yechibesa chiringi chiribu chimisana muri kito Steven Inyariki embunda ya gutomanya senchero wikirano Ekiroto wika tente ime yomo chiro Nyamira igoto kumenana no maka James Masaki yoberega korwara aiga nigare getanda atari konyara kuimuka maega kumanwa gento kyagerere uburoiro bukumubeka borere Damaris Masaki aiga ro njine yarukene ne yomo chiro uyo wali tenta Oberiga kurwara for 11 years okorokoreriru implant inye hip joint ono twatumire binte binge twatinza because implant is expensive tokwenda chine vitali chinyinge bunabone twakorete Eldoret St. Luke Orthopedic and Trauma Hospital then ebiria ne vitali nero rire kwa rumuga kuibono usinyutara bairo wetandika se miaka 11 obali rukane oeti nyaro kotebanga ye oetire Nyamira Bosongo oetire baka wasisio baka bona chiteko enda Victoria ti private no abwa barere tu bono tabwati kogora gosokere chuma garusibwa bono no ari gitanda munyagitari agocho musiria James Masaki narene kya kogokera mega yekiombe gitari ya serikali kya Philemon Murarapiemi Foundation komoretera enyange gose wheelchair yuera cheko bage komokonya iriyo kwegendereria ase amate yaye naboigo abanyakenyoro barareirimbi ya mono foundation yeyo eteneneire no yokorie kirokyo baseneta se county ya Nyamira Mosike Philemon Murarapiemi aseberere teneni kubwatakana nesire ganga mbajiko banere ekero arachi gotenna asekero ekiasomwa ko 2027 mali boli kurubuna twagachite yange 7 months tana kurunyumba asoke buchasumukaso tukaruo 3 weeks ago yekitari tana korra mugaso tana guska ono tukaringa nyasaye ngotokonya ali tulige ewiche egere musoki kurunyumba emorete isku then tuka reach out a foundation ya Philemon Apiemi bagatuigo bagacha n'abanyigitari babo bakadigerera umurwaire bakateba n'ibwenereta wheelchair. Then I'm surprised, I'm so happy this morning twayorire wheelchair bono mugaka nabagocha kurusi binyumba ale tusiko aseriye tankoro ku Florence kwamboka mugaka Masaki nero reteirwe kiro na oyo kurikyo bwa seneta Murarapiemi abaminto gongo teba ngambi ya mono muna mwamorete ireiga nandi mogenderere kwana abande nabari mwaire tiganya sa abarende amorende nanda museseni ekiroge ka kurikia akenyore yari gotogwa kamuna mono oyo Murarapiemi twakire mbuya mono nene bunaga nitia nyone kiruge iki tiko monene amutanga ni kyagero monene ne ari ukurwa ntu nakubwa ukakwane so musimigo yo minto Philemon Murarapiemi kaki tu otoire gurike twakire ngambu ya mono nonye kurwa obokonyi obuo bwo Mosike Philemon Murarapiemi bwe wheelchair gochia se familia yaiga nigo nonye boigo yesokire koboringa nere buya oyore no moyo bwo gwancha boiga gendere ko yesira ase goikabone ga bwate biri ya nyagitari yere no 100 million ase basamire mosamari onde bwensi esoki eri abasire asa family bono igantu bwate oburemiru bwe biri ya nyagitari ira around 500,000
chiaringi 685 tugaka ni chinde bono gantu gate sote chia 500 tugendere tugwakana bono wiarapiri anyone nyura twaro moyo gugwanja atokonye twakane bill no munyagitari na rugucho na daily basis oicha kusibyo mugako na ko digere diri hotel. Steven Nyarikemunde, Ensoko TV, Tente, Omochio Nyamira.